Hola mis amores, bienvenidos a este video y este es claro que sí nuestro primerísimo video con el que inauguramos esta nueva sección en el canal en donde voy a unir dos cosas que me gustan, bueno, estos son cuatro, dos cosas que me gustan muchísimo. Ya saben que una de mis grandes pasiones es el maquillaje y no solamente maquillaje de belleza, sino maquillaje de efectos especiales, transformarme, simplemente ese hecho de poder transformarte en algo diferente me encanta. Y la otra cosa que me gusta muchísimo es poder investigar sobre cosas de pronto misteriosas o cosas asombrosas o cosas de pronto un poquito de terror. Y esas son las dos cosas que quiero unir en esta nueva sección del canal. Siento que necesitábamos algo diferente, algo nuevo, pero yo no quería pues abandonar lo que más me gusta y de lo que se trata este canal principalmente, que es el maquillaje. Mientras me preparo entonces la piel, les voy a contar de qué se trata nuestra historia de hoy. La historia de hoy se trata de un grupo de personas que sufrieron un accidente en su avión que cayó en medio de una montaña de nieve en los Andes entre Chile y Argentina. Esas personas sobrevivieron por más de 60 días sin nada de comer, a temperaturas muy bajas y a una altura que no les permitía moverse mucho por la falta de oxígeno. Lo que tuvieron que ver, lo que tuvieron que hacer y lo que tuvieron que comer fue una pesadilla. Los productos que voy a usar hoy son de la nueva colección de Makeup Revolution con Friends, una de mis series favoritas, así que esos son los productos que van a estar viendo más que todo en cámara hoy mientras hablamos de esta historia. Y no fue a propósito, pero la colección es de Friends y vamos a hablar de un grupo de amigos que sobreviven. Esto ocurre un 17 de octubre de 1972 cuando un grupo de un equipo juvenil de una escuela cristiana masculina decide viajar a Chile porque tienen un partido amistoso o algo relacionado a su deporte que van a hacer allá. Iban 45 pasajeros, entre ellos pues integrantes del equipo de rugby, ese era el deporte que ellos practicaban, y algunos de ellos llevaban pues algún familiar o algún amigo. Viendo algunas de las entrevistas de los sobrevivientes, ellos cuentan que no se esperaban obviamente nada de esto y tuvieron un poco de turbulencia en el camino, pero cuando estaban ya muy próximos a llegar y aterrizar, que el piloto empezó como a descender, uno de ellos miró por la ventana y se preguntó cómo no estamos muy cerca a las montañas. Y justo cuando él se preguntó esto, de nuevo el piloto anunció turbulencia y en ese momento el piloto se dio cuenta que había cometido un grave error. Aparentemente el piloto hizo mal algunos cálculos y debía descender por cierta área, pero como calculó mal empezó a bajar o a tratar de aterrizar en una parte en donde las montañas todavía estaban muy altas. Cuando se dio cuenta del error que cometió, él trató de volver a elevar el avión, pero al hacer eso lo puso casi de forma vertical, o sea, y el avión perdió el control, el motor explotó y básicamente el avión se cayó. Dice Roberto, uno de los sobrevivientes, en su entrevista que él sintió el primer impacto y sintió que golpeó su cabeza, pero sobre todo escuchaba mucha gente gritando y una de las personas o de los pasajeros que estaba gritando, y acá viene algo bastante gráfico y descriptivo por si les da impresión, dijo que no podía ver y que estaba ciego. Entonces él volteó a mirarlo y dijo que tenía el cráneo totalmente abierto y el cerebro básicamente saliéndose. Obviamente esa persona estaba hablando, estaba aún viva, pero por supuesto no creo que haya sido uno de los sobrevivientes porque pues con una herida tan grave pues lo dudo mucho. A ese primer impacto sobrevivieron 33 personas, o sea, cuando se cayó el avión. 12 de ellos perdieron la vida de inmediato. Cuando ya pues pasó el accidente y las personas empezaron a reaccionar, también como que me imagino salir un poquito de ese shock. Las personas que no estaban tan heridas o gravemente heridas empezaron a buscar ropa, a sacar lo que encontraran también pues de tomar y de comer en el avión, porque recuerden que ellos cayeron en unas montañas en una altura extrema, con un frío extremo. Ahí no hay nada, amores, básicamente no hay nada, y además estaban en medio de una tormenta de nieve. Ellos dicen que después del accidente y de ya reaccionar, obviamente, reunir las cosas, estaban llenitos de esperanza que los iban a rescatar muy pronto, pues porque pensaron que los iban a encontrar muy fácil y que al no haber aterrizado el avión nunca, pues obviamente iban a mandar a alguien a buscarlo. Con sus maletas armaron como la forma de una cruz en la nieve para que fuera visible desde arriba, como una X o una cruz.
así los encontraban un poquito más fácil. También dice que con sus pies ayudaron a marcar como una forma de SOS, que es pues para pedir también ayuda. Pasaban entonces las horas, los días, y pues ellos veían que nadie venía a recogerlos. Ellos además contaban con un radio que les iba avisando, no, sino que podían sintonizar a veces como noticias y escuchaban que estaban buscándolos, que no los encontraban, pero que los estaban buscando. En esos momentos ya más de 6 personas habían muerto por la gravedad de sus heridas. Obviamente muchos de ellos quedaron heridos con el accidente, y entonces hasta este momento tenían 27 sobrevivientes. Lo que hacían por el momento para sobrevivir era utilizar como una de las latas de los aviones que se ponía un poquito caliente con el sol, y de esa forma podían lograr derretir un poco de hielo y tener algo de agua para tomar. La comida que tenían era muy poca, imagínense pues lo poco que puede haber en un avión para un viaje de unas cuantas horas. Para resguardarse del frío, lo que hacían era refugiarse dentro del pedazo de avión que quedó ahí, y también empezaron a hacer cobijas con tela del avión, de las sillas, de tapetes, de lo que encontraran. Y bueno, básicamente tratando de sobrevivir y de ingeniárselas para sobrevivir el mayor tiempo posible mientras los encontraban. Un joven estudiante de medicina que era parte del grupo de sobrevivientes, él era quien curaba las heridas o trataba de curar las heridas, fracturas, y también hacer una de las labores más duras, que era mover los cuerpos de las personas que habían fallecido en el accidente. Obviamente nadie quería hacer esto porque pues como les digo era bastante duro, me imagino. Bueno, y no que esto que les ha pasado sea para nada fácil, pero acá viene la parte donde se pone, creo yo, más crudo. Una vez ya se les acabó lo poco que tenían de comer y empezaban todos ya a sentir y a ver los síntomas de desnutrición. Esta zona, amores, es una montaña rocosa donde no hay vegetación, no hay animales, y recuerden que hay nieve en este momento, entonces todo, absolutamente todo está cubierto de nieve. Era imposible conseguir comida ahí donde estaban. Con mucha hambre, mucho frío, ya debilitándose, ya dándose cuenta que si no comían algo iban a morirse todos, tuvieron que tomar la decisión probablemente más difícil de sus vidas. Iban a tener que comer carne humana de los cuerpos de sus amigos, sus compañeros que habían muerto en el accidente o horas después del accidente. De nuevo recuerden el frío y la cantidad de nieve que había, porque pues esto es muy importante, eso era lo que estaba conservando esos cuerpos básicamente frescos. Lo peor de todo, bueno, lo peor es esto obviamente, pero además recuerden que no tenían cómo hacer fuego, entonces tuvieron que comerlos crudos. Uno de los sobrevivientes viajaba con su mamá y su hermana a bordo, había como espacio extra en el avión y él decidió invitarlas. Fernando pues era parte de este equipo de sobrevivientes, entonces llegaron como un acuerdo que por respeto a Fernando, el cuerpo de su mamá y de su hermana pues eran intocables y no iban a poder alimentarse de ellos. Oh, suena muy raro solo decirlo. Eso fue súper triste porque además, bueno, la mamá murió en el impacto, pero la hermana quedó viva unas horas más, entonces Fernando pudo pues despedirse de ella, pero fue súper triste porque murió en sus brazos. También iba un niño a bordo que era el sobrino de una de las personas que había muerto en el impacto, pero no sé, como porque era un niño dijeron que él tampoco iban a usarlo como comida. Ellos explican que esto obviamente no fue una decisión que tomaron en un par de horas ni de un día al otro, sino que fue ya la desesperación, el hambre, el sentir que se estaban muriendo y que si no hacían algo en ese momento, más adelante iban a estar muy débiles para, no sé, para hacer cualquier cosa. Y acá voy a entrar un poco más en detalles de nuevo por si les da mucha impresión. Obviamente todo el mundo les preguntaba ¿y a qué sabe? ¿Y qué se sintió? ¿Y qué hicieron? Ellos explicaban pues que era el trozo se los llevaban a la boca como para comerlo y básicamente la boca no se les quería abrir porque es algo que no hay conexión en tu cerebro, de que es algo que tú puedes comer o que normalmente comes. Esto, amores, quiero aclararlo porque en uno de los videos que vi para sacar también información para este material, ellos explicaban que no se trata de canibalismo. El canibalismo es cuando lo haces como por el gusto de hacerlo, con malicia, como por experimentar. Ellos lo que estaban haciendo era por supervivencia y aparte estaban alimentándose de cuerpos que ya no tenían vida. Pero eso sí, ellos al empezar a revelar cómo fue que sobrevivieron y también en el área del accidente, cuando empezaron a investigar y empezaron a encontrar pues huesos y cosas así de humanos, entonces ellos tuvieron que decir qué fue lo que hicieron para sobrevivir.
y sí tuvieron muchísimas críticas, incluso pues la iglesia se metió a decir que era inaceptable lo que estaba pasando, pero después de muchos debates y de mucho pues también revuelo mediático se llegó a la conclusión pues que estas personas hicieron lo que tuvieron que hacer para sobrevivir y que de nuevo, como les digo, no había sido canibalismo. Ellos también llegaron a tocar el tema de si alguno de nosotros muere o no lo logra, yo también dono mi cuerpo para que ustedes puedan sobrevivir y puedan pues tener que comer. Y no lo van a creer, pero viene todavía más tragedia. Ellos dicen que esto fue en cuestión de segundos, oyeron un ruido grandote y después a los segundos se los llevó a todos una avalancha. Algunos de ellos estaban dentro del avión todavía, otros estaban por fuera y cuando llegó la avalancha se llevó todo. En esta nueva tragedia murieron 8 de los sobrevivientes y pues estas 8 personas que también acababan de morir era lo único también que ya les quedaba de comer. Y ellos dicen que esto fue aún peor pues que haber comido a las otras personas, porque estas personas habían sobrevivido, habían compartido varios días con ellos, o sea, era como peor. Obviamente todo fue malo, todo fue peor que todo, pero eso fue peor. ¿Se acuerdan que les dije que ellos a veces con un radio podían llegar a sintonizar un poquito de alguna señal y escuchar más o menos lo que decían en las noticias del rescate? Ya al llevar como 10 días perdidos, anunciaron en la radio que iban a suspender su búsqueda porque simplemente ya no pensaban que habían podido sobrevivir ni que los iban a poder encontrar vivos. Ya la verdad no es que tuvieran mucha esperanza, pero al menos seguían escuchando en la radio que los estaban buscando, que estaban haciendo pues todos los esfuerzos. Después de 100 búsquedas que realizaron, dijeron no más, vamos a suspender la búsqueda. Con esto ellos ya dijeron como no nos van a encontrar, si no tratamos de hacer algo nosotros jamás nos van a encontrar. Pero recuerden que tratar de hacer algo de ellos era también pues arriesgar lo que les digo, la poca comida, la poca energía, el poco oxígeno, las pocas fuerzas que tenían, y era muy probable que quien fuera a buscar ayuda no lo iba a lograr. 3 de ellos dijeron bueno, vamos a ver al menos si subiendo como a la cima de alguna de estas montañas que vemos acá alcanzamos a ver algo o vemos algún tipo de esperanza, algún tipo de salida. Ellos cuentan que después de caminar por muchas horas, casi días, llegaron a la punta de una montaña y se sintieron como que un poquito felices que estaban llegando, y cuando pasaron la punta de la montaña y vieron al otro lado de la montaña, eso también ellos dicen que sintieron que ya que se iban a morir y que no iban a poder hacer nada porque simplemente vieron otras más montañas llenas de nieve. Nada más. Cuando vieron pues todo lo que iban a tener que caminar para encontrar algo, no sé, pasto, flores, árboles, agua, gente, algo, decidieron que mejor uno de ellos se regresaba pues al campamento con los demás, porque las raciones que llevaban de carne, ya saben, humana, pues no les iban a alcanzar para los 3 y para todo lo que iban a tener que caminar. Bueno, amores, estos 2 sobrevivientes caminaron por 10 días caminando hasta que por fin empezaron a ver un poquito de vegetación. Escuchaban como agua cerca y empezaron a caminar un poco más a ver si veían a alguien. Cuando por fin encontraron entonces ya como un área con un poco de vegetación, al otro lado del río, que era lejísimos, vieron pasar un campesino como con un caballito, una mulita, no sé, pero a alguien, y obviamente le gritaron pidiéndole ayuda hasta que esta persona los vio. El señor lo que hizo fue lanzarles una piedra como con un papel y un lápiz envuelto. En esta piedra, o en esta nota más bien, ellos escribieron que eran las personas que estaban perdidas del accidente de avión, que necesitaban ayuda, pidiendo ayuda, y que habían algunos de ellos que estaban vivos pero heridos, entonces necesitaban ya ir a rescatarlos. Hay mucha más información pues del accidente, lo que tuvieron que hacer para sobrevivir, lo que pasó durante esos días, que del rescate como tal. El mismo día también llegó un helicóptero al área del accidente y recogieron a mitad de los sobrevivientes, y también cuentan que tuvieron que dejar algunas personas ahí hasta el día siguiente por problemas del clima, o sea, no podían regresar y recogerlos otra vez a los otros. Claramente se les prestó pues atención médica, la mayoría de ellos estaba supremamente deshidratado, desnutrido. Bueno, amores, finalmente rescataron 16 sobrevivientes
después del accidente. Como les digo, estuvieron más de 70 días perdidos y haciendo lo que tuviesen que hacer para lograr sobrevivir. Recuerden que en un inicio eran 45 los pasajeros que iban, que 16 personas hayan logrado sobrevivir es igual increíble y pues una historia en verdad bastante impresionante. Aparte de todo lo que tuvieron que hacer, aparte de lo de la carne y demás, ellos decían que obviamente después de esa experiencia todos los días de sus vidas los vivían como si fueran el último. Uno de ellos se convirtió pues en doctor ya, me imagino que estaba el joven médico que estaba ayudando. Otro de ellos empezó a competir en carreras de autos y se volvió súper famoso. Estaba leyendo también un poquito sobre el impacto pues para estas personas como más psicológico y encontré que todos ellos se recuperaron al parecer súper bien, tanto física como psicológicamente. Al parecer les tomó un poco más recuperarse físicamente que psicológicamente, y ellos también dicen en la entrevista pues aunque esta fue la peor tragedia de sus vidas, les enseñó muchísimo sobre ellos mismos, sobre la vida, sobre lo cómodo que estaban, sobre que antes uno de ellos decía: yo no hacía nada, a mí me llevaban el desayuno a la cama. Recuerden además que todos estos chicos estaban en el colegio, o sea, eran muy jovencitos, 16, 17, 18, máximo 20 años. Clase. También cuentan pues que fue súper duro volver a la vida real, reintegrarse, pero sobre todo el hecho que eran celebridades de manera instantánea al regresar. Todos los medios querían entrevista con ellos. Y ¡tará! Muchos de ellos también pues fueron exitosos en otras ramas. También en la cajita de información voy a dejarle los links en donde encontré toda esta información, los productos que utilicé para el maquillaje. Quiero que ustedes me dejen en los comentarios varias cosas. 1, ¿les gustó el maquillaje? 2, ¿qué piensan de esta nueva sección? Estoy súper nerviosa y ansiosa por escuchar sus comentarios. Y 3, ¿ustedes qué habrían hecho en el caso de estos sobrevivientes? Por supuesto, si tienes más ideas de alguna otra historia, algo paranormal, algo mejor dicho increíble que haya pasado, mándame un mensajito en Instagram. Es mucho más fácil de ver ahí cuando me mandan mensaje directo que por acá en los comentarios. Entonces les mando un beso enorme. Gracias por acompañarme. Espero que les haya gustado esta nueva sección tanto como a mí y nos vemos en el próximo video. ¡Mua! Bye.